I think this thing is too high. Okay. Oh, okay. Let's do it like this. Yes, guys. I salute the house. Please, if you just dey join me, una know our tradition here. I need to greet my people. Make I remove this. Abeg, quick drop comment. Make we do am sharp sharp. Then help us invite other people and help us share. Okay, make I quick greet my people. Abeg, make una help me invite the former senator, the immediate past senator, Senator Urhoghide. I beg, make una help me invite am. I wan make una share am, make Neda Imasuen, the current senator wey dey represent Edo South. Will you stop? The current senator, make he see this broadcast. Make I quick show una something. I think this thing's too high. See, Obidient movement for Edo South. People wey work for Peter Obi for Edo South, make una come here. Make una come here. Make I quick greet my people. Folake, I see you. Omokaro Comrade, I see you. Derek Smart, I see you. Who again? Easy Kevin, I see you. Okodombo Sunday, I see you. Who again? Who again? Oh, yeah. Make I see una comment, make we holla una sharp, sharp. Go do sharp, sharply, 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 sharply. Record, make I quick. Please help me invite Dan Osi Obi. Dan Obi, invite, send this video to Ogbede Yama. Say, in fact, copy this link and send it to their WhatsApp groups where they dey. Make dem come hear me. Oh, wetin go on? For una wey dey follow me well well that time, before that primaries, before that Ogbede Yama, Urhoghide, Amatidwe Ekeme primaries, I do one post that time. I said, Governor Obaseki, don't fall for blackmail. Put your ear for ground, you go learn. I say, Governor Obaseki, don't fall for blackmail. I told the governor, I said, the most popular aspirant in the race na Matthew Iduoriyek Ekeme. I said, Your Excellency, don't fall for blackmail. But people no listen to me. I dey come make I play the video. The video long. I no fit. This is the interview. I don't know whether many of una don see am. This is Senator Matthew Urhoghide. See am. Na him be this. Na the interview wey me watch be this. I no know when they do this interview, but make I try go the page. See, una go enjoy this broadcast. E go sweet, but na, I no go lie, na truth I wan talk. Though our politicians no like truth. Thank you very much, Sylvester. I'm seeing your comment. If you know you are Obaseki supporter here, please just be typing finishing well. Because Urhoghide no talk since o. Urhoghide dey Senate since, dey chop, dey enjoy, dey wear agbada, dey clean up. So the man sabi dress well well. If there's anything wey I like about Urhoghide, na say I dey very sure say na Senator Urhoghide tailor na him suppose even win the best tailor in Nigeria. Urhoghide sabi dress, sabi wear good native. Na the only achievement wey I see say he achieve as our senator. Anytime you see am, you dey see am say he dey wear native. That's to show that when Urhoghide was young as a boy, he dey dress. Urhoghide dey wear good native. Aside that, I don't know. We come. Okay. Let me go to the page. Man, so that I fit play just 5 minutes of the interview. I say, governor, don't fall for blackmail. They were blackmailing the governor. Dem go gbede yama go say, na we get PDP. Na we get PDP. We don build the party. We don dey spend money for the party. We don dey suffer for the party. When nobody believe in the party, they were in the party. Governor just came from nowhere and his people, they want to hijack the party. Na me get the ticket. He must give me. That no be say he must be Ogbede. Urhoghide say he sef don tey for PDP. Urhoghide say na dem get PDP. Urhoghide say na current senator. He get the connection. He get everything. If he go for third term, he go attract more development. He go come be Senate president, or he go be deputy Senate president. He go come be oga patapata for Senate. Urhoghide come dey governor side, while Ogbede Yama dey Danobi side. Na last last Oduma enter the race. You hear me? So at that early stage, it was Urhoghide versus Ogbede Iyama. Because of say Ogbede Iyama don already go hold Danobi, and Danobi was dragging the leadership of the party with the governor. According to the constitution, according to the constitution of the PDP, na the governor of the state be the leader of the party, but the Danobi say no. They no gree. So issue come dey. Ogbede come dey Danobi side. Dem Urhoghide, Urhoghide believe say he na governor friend. Na dem Urhoghide with governor, they go secondary school, abi primary school. But I know say they dey very close. So dem Urhoghide now come go hold governor side. Na dem Urhoghide dey blow the trumpet of the governor is the leader of the party. He must be respected. It is the governor that will decide who becomes the senator, who becomes the House of Reps, who becomes this one. The Urhoghide dey governor side because Urhoghide believe say na through governor side he go get third term ticket. Share this video, and I want to be seeing your comments. I like talk am. So that time, me, at first, I come dey ask people say, before me, I go fit support Ogbede Yama from House of Rep to Senate, Ogbede Yama go first need to show me wetin he achieve for almost 8 years for House of Reps, because na pikin wey pass, na dem dey promote from primary one to primary two, or from primary school to secondary, or from secondary to university. No be say you no pass for secondary school, you wan come go higher institution, e no dey work. I say make dem show me Ogbede Yama achievement. I no see anything outside the double decker buses wey no dey work. Some of the Passat wey e buy, the Passat no dey street again. Then cultural dances. I no see anything wey Ogbede achieve for Oredo for 8 years. I dey come. Hey, I dey the page now. Presidential elected. Joining us now is a development economy. Joining us. This is human. Why Nigeria's Dr. Fagan, the Yoruba, so the acting inspector general. Federal government. Now join federal government. It appears that the cost of before the 22. The chairman of the South. Looking back at the Make I check am small small. So I said the cultural display. I no see anything wey Ogbede achieve. So me, I come still dey ask people say, what about Urhoghide wey say e wan go for third term? I think I still try search. I no really see wetin solid. This is the video. I dey come. Make I cue am. Ah, sound dey o. I dey come. So for the both side, I come still look say, why you say you wan go third term? When we get person like Albert Obazee, say make dem forbid to go Senate. When we get people like dem, Epao Adeogie, we get Oduma, we get many people. Why you wan go 12 years? Who never go, never go. So I did not support Urhoghide for third term. Urhoghide tried to reach out to me many times. Not even tried. Me and Urhoghide, we talk for phone. I don't want to mention the person wey strike that arrangement, because in politics, you no go just, you know, the bridge, you no go just scatter am finish. Na me dey give them, na me dey build the bridge o. No be say na dem dey build the bridge. Na me build the bridge, na me get the bridge. But no be everything. Me and Urhoghide, we talk for phone. I told Urhoghide, I say, "Pa, I like everything you talk. Only on one condition, if Oduma or SSG is not running." If Barrister, because many of una no know that I say, some people dey even dey speculate that I say, e be like say Ogie wan go Senate. I say, if Ogie dey go, if Ogie dey the race, I no go support you. Or Oduma dey the race. Because I no go see who wan go first term, I go dey support who wan go third term. So before you know it, Honorable Matthew Dwekime declare interest to go to Senate. To cut the long story short, I come align. Now I come take brand Dwekime Oduma. I make give her Oduma. In less than 7 days. Una see the video wey I first release now. Oduma for my compound for Amagba. Oduma is coming. Oduma is coming. Oduma is coming. They say, "Who be Oduma? Oduma is coming." People come dey ask question, "Who be Oduma? Who be Oduma?" Some say na SSG. Some say na this one. "Who be Oduma? Who be Oduma?" Na later, na I say Honorable Matthew Dwekime is the Oduma. No call wey I no receive. I even got a call from people very close to Ogbede Yama. Ogbede Yama no call, talk to me one on one for phone. But he reached out to me through one or two persons, which I tell them say, "Ogbede Yama no get anything to show for 8 years. I won't support him for Senate. Besides, he's joining Danobi to fight the governor. Me, I dey with governor." Please, una share this video now. Ah, all this is let me person dey vex. Person just dey talk, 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 talk. Eh? Tomorrow, na you fit come private chat me. Ah, City Boss, no update. Talk to us. You no dey do live video again. I first stop this live video. The quarrel. So I no support Ogbede, and he reach out to me through somebody, but I no wan mention the person name. And I know wetin the person tell me. I tell the person, no, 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 no. If na money, if na money, no, you put money for front. If na money, no dey work for me. If na money, no dey work for me. The reason why I dey talk this thing na because I no fit play everything wey Urhoghide talk for this interview, but I fit touch, I fit still remember some things wey vex me for this interview. Na why I dey wan tell una wetin happen. So make una even invite Honourable Matthew Iduekeme to this video, because him sef, he lose guard me. All join why he lose. I dey tell una today, he lose guard me. Na why he lose. But na still my pa. And I believe say he don learn him lesson. He lose guard me. Before I comot, na he lose guard me. As I comot, he lose guard me. So una no notice say I come dey do more of Dennis Idahosa campaign pass Oduma. Na something happen o. Na something happen wey make me, I come dey campaign for Denko more, Denko wey be APC, pass Iduekeme wey be say na we start Iduekeme project, but in politics, lies. I say Albert no good, Albert no good. In your four put, na dem take push me. I try to reach am. I try to reach am. E no come work. I was okay, no wahala. Since una no need me again for the campaign, make una dey go. But I knew Iduekeme was going to lose. Because as I dey so, I am a political strategist. I dey see wetin dey happen. Wetin you no dey see, I go sit down, I go map am, I go see am. So mo leave that one for one side. Then that's what we come start Oduma, Oduma, Oduma. I am saying it live today in a live video that the governor supported Urhoghide. Governor, if you want vex, vex. Governor like Iduekeme as a brother, as a younger brother, as an Edo man, as a good man. Governor love Iduekeme, but governor supported Urhoghide. So when Urhoghide said in this interview that there was a gang up, sir, there was no gang up. We defeated you. Magbo Stadium. I was there at Tamame. If there was a gang up, I go talk am. The governor supported Urhoghide. And how governor take support Urhoghide? Na say, that time they talk and say, that time the Urhoghide dey talk and say, when Oshiomhole frustrate Obaseki for APC, na dem make sure say Obaseki enter PDP. Entitlement. And you say the volume is low? How? Really? Can you hear me now? Can you hear me? They said the volume is low. How? Is it better now? Okay. Okay, the volume is okay. Okay, maybe now. We lion. I see you, Julius. I see you. See my man. See me, dey listen. See me. Yeah, I can't lie for 100 million. Na why I dey different from them. Politicians wey put money for front, na dey lie for politics. Wetin I wan lie for? Wetin governor dey give me? When I come here, face my life and my family, I was doing better than the way I dey now since I settle governor again. I am distracted right now. No be wetin me and Mama we talk for Nigeria when we dey airport, let me call dey do so. No be wetin we talk. Say, Maya over UK, you now. I am now back to what I did for how many years? Because of the passion I have for my state and the love that I have for the governor, for the governor not to fail. But I'm not living the best life, and this is not what I plan. to do in the UK. But that na matter for another day. So Governor Obaseki, quote me anywhere, supported Urhoghide. Urhoghide knows. Urhoghide hear. We in Iduekeme camp, because that time they don spoil my head for where governor dey. They make I hear government house. If I dey JA 1, if I wan pass government house, I go push the JA to JA 4. Vroom! I dey run pass government house. Because this my life, so I no need anything wey go stain me. I no be beggar. So if I must beg to get something in Obaseki's government, I take off. So we, the only time that if I just comot from office, I just call Elliot, Iduekeme PA, I go call Kevin, I go call David, where Oduma dey, where una dey, I go drive meet them. I no dey go any gathering where governor dey dey. Can't see me in any gathering. If I hear say governor dey go so so party, I dey go. I no wan make governor see me to say, ah, we are here. No, I wan make it by himself. Sit down say, ah, ah, how about Igiwoyi? Which he did many times. They spoil my head. They were showing him my Obidient post. They no dey show am the one that they do for Iduekeme. To say, okay, if even he support the PDP, but they were showing him Denko own, say he's now working for Denko. Say, and he's now working for Obidient. Look at what he's doing. He's something so so commissioner. He's something this one. But none of them fit go show governor say, your God, see where Albert for call you fool. See where Albert for call you thief. No, no, not dey. But they were showing him the one wey go vex the man. So I know how many times that time we wey dey Iduekeme side, we go say, ah, ah, wetin dey happen now? Why governor wan dey support third term? See wetin governor was avoiding them Urhoghide running to the street to say, he betray me, oh, he betray me. Na we carry am come PDP. Na we make sure say he get second term ticket. Now I dey find third term. He betray me. He betray me. He betray me. The governor be no want make dem sing that betrayal song. In fairness to Senator Urhoghide, he played a key role in the governor moving from APC to PDP. He played a very vital role. But governor sef get him own national contact. Governor sef get the way him sef take dey, wey make dem gladly give am the ticket, with or without conditions. I no dey there when dem negotiate condition. I was not there. But I know say he get ticket, all of them play role. But governor be no want make e be say Urhoghide wey ya na. You know, they put the tag of betrayal for governor neck. The governor's media and the governor's team, all the Mitemita Ogunkiagbe, they could not remove that betrayal tag from the governor's neck. So the governor come be like, who come dey dey extra careful? If the governor dey watch, he go say, you know what, Suno Abati go atana, Ebola matore. When he get imwerere. I wish maybe when I dey grow, dey come, I really see funding. My parents stand say a school, anything we hear you, I get one zero school. By this time, I for be son. I be say joke. A lot we achieve. Because me agbezo be one day, I win the result or guy till tomorrow. Imwe. So Governor Obaseki supported Urhoghide. Governor Obaseki supported Odia. Odia got the ticket, yes or no? Urhoghide, why governor go say go support Ishama for third term? You no come support Urhoghide. Wey be say if you go governor house, you must see Urhoghide. No, no go the area of ad hoc delegate. Unu Urhoghide ga everywhere. Inside the ad hoc delegate wey they want to do primaries, we know how many Urhoghide get inside. But that time, the Oduma force was so powerful that even the delegates, they were majority were for Oduma. The force was too much. Oduma, Oduma, I carry am. Me, I'm very few people who know my campaign Oduma. When I pull out of the campaign, wetin happen? Everywhere no collapse. It collapsed. The Oduma campaign collapsed before the election. He didn't see it because na him be the candidate in the front. He didn't see his campaign collapsing. Because as I travel, there was this sharp disconnection. E be like say they disconnect Oduma from diaspora. They disconnect. Sometimes you go see videos of Oduma campaign. E no go even reach 1,000 views. When we were doing Oduma, 100 and something K. Before Oduma enter motor, I don snap picture. Before Oduma come down for motor, Oduma o, Oduma o. So before I left Nigeria, when I go dey notice some kind gossip, gossip, gossip. Sometimes I didn't know that the gossip was orchestrated by some cabals in government house. I say, how about the governor marry like, hey, Mama who be campaign wa? How about the governor marry like, hey? I was Oduma is here, power, he gonna make me out. But some people talk say he gave me 10 million. Some say he gave me 20 million. Some say give me 5 million. Some say give me land. I hear say they say give me land. All of the big land for Amagba. Don't see why I don't hear. But we wey dey Oduma side, we were optimistic. And in fairness to the governor, I remember somebody telling me that time that the governor said, I can have a preferred choice, but I will not impose Obaseki Oga. Maybe Urhoghide was expecting the governor to just come out and say, Matthew, sit down here. If you don't sit down, I will destroy your hotel, or I will name anything, or you go just openly threaten Iduekeme to say, this ticket is for Urhoghide, you must step down for Urhoghide. If that was what Urhoghide was expecting the governor to do, I don't know. But to say who governor support, it is Urhoghide. But the governor told everybody that he was going to create a level playing field for everybody to go to the field. The governor structure was an added advantage to Urhoghide. So we now, wey be say we no get governor structure, but we, me, wey be say me na key player for Governor Obaseki structure. But that time, I no come dey Governor Obaseki structure. So me come be like person wey come out from governor structure, come dey spoil things for the structure. Anyway, no be field we dey go, we'll see whether Urhoghide go win. Governor say, I will not impose. Everybody must go to the field. Go and meet your delegate, go and campaign, do whatever you want to do. Most of the governor's boys, most of the governor's commissioners and the rest, they were working for Urhoghide. Na very few wey get that natural love for Major. They come Major say, ah, we mamu, we mamu, we mamu. But we know say governor was with Urhoghide. He didn't want anybody to say, I betray Urhoghide o. Because the legacy PDP, the Danobis, they were waiting to call Urhoghide, say, you know, see, he don betray you now, Iduekeme dey support. That's why in this life, governor, no care wetin person wan talk. No care. Like me, when you say so, I no care. I no send you. I don't care how you feel about me. The only person wey be say, okay, I was okay, your opinion will count. Say, if I must consider any opinion, let it be this person is my wife. So say if you want come turn argument, say she don talk, she don talk. I say, okay, we do we no come here. I say, okay, you will have you. Okay, oh yeah, carry. Mo do what you say. Mo make I don't argue again. It's my wife. That lady say she feel drag, drag, drag. She sometimes my wife will quarrel, go up. She'll quarrel, she'll talk, come down. She'll talk, go up. She'll talk. She knows a very stubborn husband she marry. She'll talk, go up, come down. We also, hey, I said let's do it like this. I said okay. Final answer, final answer. Let's do it. If it backfire, na me and you. If it good, na me and you. Let's do it. We move. Say you wey dey look me, dey comment, and you wan come tell me you can't make me feel bad. Are you guys feeling me? Obedient, I dey come for now. Obedient, I dey come for now. Urhoghide is taking credit for wetin una do for NEDA. I don tell una say NEDA na opportunist. Till tomorrow, many Obedient wey vote for NEDA no know NEDA. They never saw his campaign. NEDA did not campaign. They all voted for Obi. I don't want to against LP. They call it, the only work that this opportunists in Labour were doing that time is, well, how they talk at that time? Top to bottom. They say, Mama pikin everywhere, top to bottom. Mama pikin, top to bottom, everywhere. Obi need senator for Abuja. Obi need House of Rep for Abuja. Obi need House of Assembly for Edo. Everywhere. That was the only campaign they did. Many Obidient tomorrow, dem no know the senator representing Edo South wey dem vote for, but they voted LP, Mama, Papa, Pikin. And I warned, but my voice come because I wasn't getting that green signal. I wasn't getting that green signal from the Iduekemes again. I remember when I complained to somebody, I said, "Hey, Pa Major no dey pick my call." I said, "Call Esosa Iwere." I said, "Me call Esosa Iwere? Me?" Esosa Iwere is the media name. I said, "Me, or call Tracy, or call Rita Ibiwa, me, Abato Bat." Me not bat. Me not bat. Me ni lion. Ni me call ano etelo. Me. I was saying, no wahala. Am I? Am I when I time with Duekewe? No wahala. My strategy is any e be, let's tap up, let's appeal to Obidient in Edo South to share the vote. No be everybody for Edo South be illiterate. 60% of Edo South voters are not illiterate. They can separate. But that voice was not there to sensitize the people to separate. Na wetin affect Major. Major was the most popular. Who know Neda? Who know DVD popular too, but Iduekeme popularity pass am. But there was no sensitization. There was no real online and grassroots campaign. There was grassroots campaign. Iduekeme move well well. But that online, which is the oyoyo of the oyoyo of all the campaign, was missing. Eho Urhoghide gbenage. Urhoghide say if he get ticket 20 times, he go win. As you see how e dey roll. So that's why we take God feel to cut the long story short. God bless you, Folake. He say na the Collins Imudia na go dey talk trash against you to Major. I know, I hear am now. Collins Imudia even boasted say when they go Iduekeme house, they dey Iduekeme parlor. That time me no dey around though. When Ologbo Akpa, Owake Ogofe. Say Collins Imudia say he tell Major say if Abba dey your campaign, we no go support you. You know the way those people dey do. They don't get anything to offer. But if they too talk and they go talk, now those many people dey wey go spoil my name to Major. And e cost Major in the election. I'm sure next time, for my matter, you no go listen to anybody again. All the BB, they are all regretting. What's the Amana Tiabat? All them Okwarobo, here solo. Etima Watu Ma Tiabati. Hey, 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 hey. I'm the Azua. Ewe bo get shot. Mo Azua. The solution. Azuwa fail. In 2024, the highest Tinubu will do so say INEC announce fake result. Say real campaign, real result. Oshiomhole, Ize-Iyamu, they are all going to lose their units. Let me. Togba Promax, I want do for 2024. Togba Promax, whatever say campaign. Togba, we're testing microphone. Igbinali man swear 2016. And I have a waste of 20. I can't finish next year. A progressive government must hand over to another progressive governor. A government, a progressive governor must hand over to another progressive governor. A technocrat governor must hand over to another technocrat. That's why politicians, they call me, "Hey, Albert, I have interest." I don't want to hear anything from a politician. I want to see another technocrat. If they say Obaseki no book, I dey find who know book pass Obaseki. No be who Obaseki go come dey direct. So we, me, unassuming, me as a big boy, wey get boys, wey dey pay salary, wey dey try. Maria campaign, Iduekeme, Ture Moto, Ture name, I collect phone from my boys. If they dey slow, I dey see the kind action wey I wan see. I dey see some kind, I collect phone, I run go up. Oduma, Oduma. If I wan do the work, I go do am well. If I no wan do, I no wan do. I no dey assume. I fit put shirt for campaign. So Urhoghide just believe say he, because a governor dey support am, he go win. On the day of the primaries, we don follow Oduma go see delegates. And most of the delegates na agabagebe. Na wetin dem tell this one, dem go tell them, "We are with you, we are with you." Then they collect money from everybody. On the day of the primaries, I just breeze enter Iduekeme house in the morning. I see them, Rita Abiwa, Tracy Ode. They all dey celebrate, they dey shine teeth. I say, "Why una dey shine teeth?" They say, "Be like say governor dey support, governor say make dem go vote, work for Major." I say, "Since when?" I say, "Governor promise free and fair, but we know say governor no dey support Major. Governor dey support Urhoghide. Because governor no want make dem still go tie am neck say he betray Urhoghide. So he's trying to say, okay, everybody go to the field." He say, "No, you don't." I say, "You not sure?" "Okay." When I go win for field, me ramagba, I just go house. I come go lie down. I dey with my phone. I say, "Okay, if I dey this stadium, I no fit dey give update." So as they send me the result, I dey post am. The next one might say, "Guy, course wey you don start for how many months? Today na the primaries." Because they don tell you for Iduekeme, I say governor don give instruction for Major. You go house go sleep. I say, "No." I enter bedroom. He, zhu, zhu, zhu. Before my wife come out from kitchen, me ready now. "Where you? Where you? No way." I dey go, "Oh, wait, but you say you no dey go." And I say, they say, I say, "Why am I say make I go stadium?" Now they hear me. Yeah, don't you go. If you will need you go, what damn her? Make I stop? Yes or no? Be like the gist dey boring. Make I stop or make I continue? Yes or no? If you want me I continue, type continue. Make I see you. Make I continue? Yes or no? Or make I stop? Okay, una still dey, una say make I continue, no wahala. Let me continue. Give me love, like this video, so that make Facebook see and say una endorse this video. And the essence of your like be that, to show we love what this guy is doing. Pop am, gbele your wa, gbele, gbele, gbele. Now I tell you, we say, "I dey move, I dey go stadium." He say, "Eat first." I say, "Mm-mm." I say, "I'll come back." As I come out for my road like this, I say, "Oguwe just on the block, but just on the block." Now I stretch am down, my back. Now I come out for Obazagbo. Whoop, I don't know why I call the speed. Whoop, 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 see me for airport road. As I reach in front of Prestige, I see the whole place. Everywhere, people dey run. I say, "Why they dey run?" Me no know say that day dem go gbede yama for do their own kangaroo primaries. Wey no hold water, wey court later throw away. So e be like inside there, they come dey fight. Let me take pass. As I reach Ogbe Stadium, people wey say governor don give instruction, they come dey look like this. I dey outside. I come dey ask people wey dey outside, say, "How inside be?" They say, "Man, be like say na Urhoghide o." I say, "How?" No be people dey tell for Major, I say, they say governor don give instruction. They say, "No," say those na wrong information. Say governor say na free and fair. Say, but be like say na Urhoghide na get more of the delegate. I say, "Ah, Azuwa, men lose when I don dey here." As I reach where we wan enter the primaries, the gate, people just full. Vigilante dey gate, police dey gate, pool of boys dey gate. As the place full, I say, "Me go enter, but make that place slack." As I wait make e slack, e no gree slack. Now I reach there. How far? So I say, "Open, open, open." E already open. I don enter. I get level now. As I enter inside, everywhere full. Orhionmwon delegate dey this side, they dey up. Egor dey here, Oredo dey here, Bobaka dey here, the two of ya dey here. Nwode dey here, delegate dey up like this. I turn like this, I look Major. Major wear blue native. He body don soak. As I see the way sweat dey full him body, now I say, okay, be like this place don dey hot. I look this side, Epa Frank Amadasun, wey contest for the same Senate too, Epa dey. Isaiah Osifo, e dey. One other man wey dem say e come, wey come dey share dollar, the man dey there. But Major was moving around. And as I come stand dey look Major, Major was not looking happy. I say, hey! See, make I show una the way Urhoghide take sit down. Omo Nije Rukoni, he believe say the governor don do everything for una. Una relax. Yeah, man, we man, he man, you see the way Urhoghide take sit down. He wear brown native with brown cap. Emi ami emi, imore re ajagbon. See the way Urhoghide take sit down. Una dey see me so. Oh, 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 oh. Na so Urhoghide take sit down. Later, Obe Obe now. Obe dey phone already. I no wan mention some men wey dey with am. Because Major get men, he say mobilize men come. But your men na chon chon, I wish he set. Everyone know that one. He see try mobilize men come. But your men na chon chon, I wish he set. You relax. Hey, I say, God, I've never lose any political struggle. Hey, I say, Shalom, yeah, una. Hey, wetin happen? I no wan mention name. I come say, Tracy Ode. How far? No be una say God no give instruction. Hey, they no even understand wetin dey go on. Hey, with the way the look of things dey here, even these people wey come from Abuja, the national body, bless na Urhoghide they wan work for. I say, I turn go this side, I look this side, I look this side. If I look so so delegate, so wey know me, they go just look me throw away face. Ah, yeah, no good though. Because who dey support you, una eye no go jam make you throw away face. I just look so so local government. Yeah, well, how far, how bad? They only greet me well, but I wish that Major dem dey carry. As they see me, they'll say, they'll do me like this. Maybe they'll say, hey, yeah, man. I said, they'll give you signal. But with the way they greet me, I say, you know, man. I come meet Major. I say, pardon mo. Wait, that way, what's going on? That way, go wa soak. Wait, don't mind this national body. I was majority leader so, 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 yeah. They came here, they want to do nonsense. That way, what do they want to do? Now, look at the strategy they wanted to use. Yeah, no, you get Urhoghide, Urhoghide, Uwene, wire, Joe wire, nothing for you. Go APC, go sit down. You no dey go anywhere, Urhoghide. Uwene. Uwene, baba, ota, ya ota, Uwene, ko vuon. Uya, we, tete. We hete de tete fo. Uwene. Owa, we, Muzape, Ogano. Abuja, baba, lawa, Uwene. Eko wa vuon. Tell Major say, look at what they wanted to do. The national body wey came, wey come, they say the instruction wey they get from, according to the Electoral Act, and the instruction wey they get from national say people are going to vote local government by local governments. And all the people wey dey inside that state, they dey, why get me? If you know you were there that day, I beg, I want to see your comment. If you know you were inside that hall, that inside that stadium that day, or outside, or you know this story, I want to see your comment. They say, so according to the Electoral Act, that it's going to be local government by local government. So they now went to buy a bucket. So as Major dey explain to me, that's okay, but what do you want? He said, no. He said, we go do pool voting so that the delegate go fit really freely vote who they want vote for. You understand? The delegate, because if you say Oredo vote here, Oredo will not follow instruction. Or Oredo will not do the bidding of Urhoghide. May not also say Oredo delegate betray. But if you say, okay, all the delegates should vote in one bucket, they'll come fit vote their choice. They no go know who vote Major. They no go know who vote Urhoghide. Okay, He said, "My brother was there. He said something similar." The truth I dey tell una so. So let's, okay, but what do we do now? Is it na one voting this thing? As we dey talk, I don't know who send Ukato, Henry Ukato. Henry Ukato, wey dey follow Aroko, Epa Thomas Aroko. Henry Ukato just enter inside the hall with seven buckets. That major collect the bucket, say, "Henry, what is this now?" And then Henry say, "Ah, Epa, I no dey work against you. They send me say make I go buy bucket come." Then major come make am say, "You no dey hear when I talk say everybody must vote for one place?" This time around, Urhoghide relax. Ah, you know what? We gbale me ne. Urhoghide don tire. Urhoghide relax. When me dey see wey major dey agitate, and I dey see Urhoghide, e all clear say, oh boy, they were not yarning. Say for cow to lost, you go cut it teeth. But I get no Kenya any I dey primary now. I will be there now. With nobody want Urhoghide to go for third term. Major dey house since. No, yeah, when did you see? Nepo Maria dey. This is another opportunity. Oh, my highest, highest. I will be. So after everything, that's what major dey made. Even the national dey made. Hey, let me, hey, let me. You dey talk, major dey more. Where God for come save major? As well, anywhere major dey, if you see Isaiah Osifo, make you dey respect am. If you see Doctor Amadasun, wey still contest, and all that guy, where God for come save major. The rest aspirants were on the same page with major, but they were not shouting, but they'll just say, "Let us vote in one place. Let everybody vote in one." They know say they no go win. They know say the force was Iduekeme versus Urhoghide. But they were on the side of the major. So Urhoghide was not standing alone. So when Urhoghide say the argument don dey hit, Urhoghide come get up, I don't take phone, come dey do like, come dey try make call. I know who they call. And it's okay, hey, he don stand up now. He don stand and say, before, this one, so I dey waka for inside the place. So Solomon, you dey here, worry here. Now go near gate. I say, "Solomon, show. Come meet for gate." I say, "Take this 2K. When they bring bottle water, come for me, five, five bottle water." I don talk this thing before. I say, "Urhoghide, wetin you talk for this, this make me vex." I say, "Go dey bring five, five bottle water for me. If you bring the 20 ones, wetin I want to do don work." They bring am five, five, now four times. You bring the first set. I just look, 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 look. I don only get some, I know some local government wey we get edge. So I know the one who no get edge. Iye, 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 iye. Ogwalame, Ogwalame. No, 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 Igwalame. The inside the one voting, one voting, only one voting, one voting, one voting, one voting. Wait, pa. Give me another five. Yeah, I local government today. Iye, Ogwalame. One voting, one voting. One guy come bust me. He say, "Wetin you dey talk?" He come and say, "Wetin you dey talk? One voting, wetin you dey talk? You want inside delegate?" I say, "Wetin I talk?" I say, "I can't give una water." He say, "Wetin?" DSS, your stuff, stop where I dey. I say, "Wetin I dey do?" I say, "I dey try, somebody ask for water, but I don't see the person again." Say whether me no say e dey wrong for me to give person water. Say they don fair bounce Urhoghide bring food. They bounce Urhoghide food. I mean, I say, "No, person say make I bring water for am. Just water, five bottle, remain two for my hand." And they say, "May I follow here, may I go stand for the main this thing." Uzanime Ado, Iduele. I might say 5 minutes. All the delegates, you're shouting, eh, "One voting, one voting, one voting, one voting." That's what me they use, all people they use hand. I do like this. One voting, one big man call me. One big man inside the hall. He say, "Albert, tension here don high. No cause wahala here." I said, "Which wahala?" He said, "You dey incite the delegates." I said, "Am I inciting the delegates?" He said, "Look at everywhere now." I said, "But they want to do one voting now." I said, "Are you in support of the seven, this thing? Are you in support?" The big man not there with major. But he dey pretend say he dey with major. So when he come tackle me, I said, "Okay, are you in support of one voting?" Urhoghide wey win na. He said, "No, me no fit answer that kind of question. Make I let the national body do their work." I said, "No, before here." I said, "It's one voting or we'll do another day." With the voice, I no wan mention one big man name. May I no go with short town. Wey give me that code. May I no go with short town. But they can't with short him again now. Urhoghide now don already betray. But I'll tell Major the person. As national see say delegate don dey shout, and I just, "Okay, no wahala, no wahala, I wan voting." And then Urhoghide for Kpeme come bring bucket. We come use tennis board take fence everywhere. Voting come start. Local government, local government by local government. And that's why I vote. This time around, the waka waka wey Major fell waka waka since, the waka waka spirit come enter Urhoghide body. Urhoghide come begin dey waka waka. To lose the election no easy o. Urhoghide, hey, where, oh boy, Adawa, what a gbale primary sinale. Oh, this senator, Erigo, Senator Lofe. And that's why I vote. If you don't need you, that's so Iduekeme come take win. We wan see the live video when they were counting, our heart dey beat. Na so Iduekeme come take score 113. Urhoghide come score 111. Major come beat Urhoghide with just 12 votes. All the fight, because as Major dey fight, as all of us dey fight, Major come dey get sympathy from the delegates. They come dey pity and say, "Ah, they wan rob this guy." Ah, eva mana mie one 12 votes. The Maya Urhoghide. It was a free and fair election. Whatever politics wey they play for government house or anyhow governor try to help Urhoghide, he just do am because say na him friend. He no wan make dem say he don betray Urhoghide. Omadege, or betray Urhoghide, or betray Ogbede, or betray Danobi, or when they betray Urhoghide. Or governor, no. They say at that point when they come dey try reach governor, be like governor come switch. I don't know whether they say he switch off phone or don't finish am. Governor don already talk say, as far that field is concerned, own win should be announced. The Korea lo mie 113. Urhoghide lo mie 111. Imagine say we no fight, Major for no get 60. Because as we fight, delegate come vote their conscience. They come vote between person wey don dey house since wey never go Abuja and who don do 8 years, he wan do 12 years. So Epa Urhoghide, with all humility, with due respect, there was no gang up. You said it in this your video that there was a gang up. Sir, there was no gang up. Now why I just talk this story, make the world hear am. Your Excellency, Mr. Governor, whatever Urhoghide is doing now, all this interview wey they grant is just to reduce you. Urhoghide should stop saying the governor is my friend. He should stop saying that. If the governor is your friend, this is the time the governor needs you most. This is not the best time for you to decamp. You didn't decamp after you lost because you know say your own boy no go carry Labour Party this thing, which he talk. We know how they take get am. Na him we wan carry am. But the Electoral Act no favour am. Na him NEDA take sit down there. And with the wave of obedient movement, he don already see am say e be like say NEDA go win. Na why he no come move. He come dey PDP like this. He no offer anything to PDP. So Governor Obaseki, this is not the time for you to play gentleman. If they call press conference, call press conference. You need to activate the wicked style. You have worked. This is no longer a season of wait and see. If they talk, Baba, call press conference. You get ABS, you get ITV, call them, you can pay them. The state can pay them. It is now time for you to use your security vote to play politics. But real politics, don't give money to political gluttons. Eko Evuyan. They will take from A, take from B, take from C, take from D. Look for your real men that will not fail, that will not lose guard, that will not betray, and work with them. Urhoghide, the governor did not betray you. We worked against you. and we show you wetin be the power of the youth, power of social media, power of mobilization that we do. Your Excellency, Urhoghide is not your friend, because your friend will not leave you at this point. I start saying PDP can never, is beyond, and you know that the leader of the party is the governor. In his interview, he did not attack Ogbeide. Ogbeide that dragged him. Ogbeide that dragged him. That I wish he win. Maybe governor for easily call Idueke and say, "Ah, we are together now." Yeah, we don't really say it, Ogbina. Igbina is everywhere, my brother now. Get win and But you lose, you man win and Major. Which he will support for even go anywhere. If Major had listened to me or had listened to us, because I control large followership, especially my people who believe me for diaspora. There was this disconnection. People were calling me, "Albert, how far? We no dey see Oduma campaign." I say, "I no dey Nigeria. Why you go comot? You know so Oduma dey, why?" I say, "Why I no go comot? Nothing come dey happen for my side. Why I no go comot? Tell me why I no go comot. Agbomere Mario Gboma, why I no go? Tell me why I no go comot." So another thing wey Urhoghide talk, and this one is very, very key for Obidient and Labour Party people. Urhoghide say, when NEDA dey go dey campaign, NEDA told people that na him be the legislative aide to Urhoghide. Most of the things wey Urhoghide do, na him join one of the people wey dey plot am, so that he is going to continue from where Urhoghide stop. Say na why they vote for am. Say the people that would have voted for him now voted for NEDA, because they believe that he, Senator work, NEDA go continue from where he stop. Then the journalist now asked that, but the Obidient wave was everywhere. He said, no. He said, we shall be. He said, what be Obidient wave? He said, why didn't Obidient senator win in Edo North? Why didn't the Obidient senator win in Edo Central? That the Edo South, that people like them, that they make things dey happen. And na there Major for disconnect. Na there if you know for use media to appeal to Obidient movement, because the movement was too strong. He would have appealed to them and say, "Give me Senate, give Obi." Major come to carry Atiku matter. Oh, Joe, why Major still shift body from me? Because I was doing Obi, he was doing Atiku. Definitely, the other say, "Ah, how about they support you and they fight Atiku?" Na them say, na them Rita Ebiwa, liars, all the Tracy, I don't know about whether since I whether they do all those gossip, all the Tracy Ode, many of them that they go, they do. Albert cannot be supporting Obi and be supporting you. It does not make sense. It can't be saying Obi for president, Oduma for Senate. It should stop. You know what I mean? So, Urhoghide suppose give that credit to Obidient movement, and they make NEDA win. People voted top to bottom, 3 over 3. Then they vote. That was their campaign. Anywhere them, this guy wey win for red, anywhere they go, they see money campaign. They get money. They get money. They pre-poster. They were only doing Labour Party 3 over 3, 3 over 3. They all put up for everywhere, 3 over 3. Finish. And the youth not ready to say, they say even if Labour not get candidate for them, they go still put Mama Papa Pikin. So now Obidient, I put NEDA there. Not be Urhoghide. Urhoghide said if he go any party, contest for any election, he go win. It's a big lie, sir. Sir, decamp. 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 Go Labour. Go Zenith. Go APC. Start campaign. And then you go understand. You know me now. Thank God I never insult you. But I just tell you the truth. Though una hate the truth, but we continue to serve una the truth. Before I go, I want to say this. That Edo State is a very, very significant state. Many things dey Edo State wey I no fit, many things dey Edo State wey make Tinubu dey boast say he go give Edo to APC. No be wetin I go talk for social media. A lot is going on in Edo. A lot, so many investors don enter Edo, and a lot are coming. We get gas, we get oil, a lot of things dey Edo wey we never really tap. E dey see so, but past government no fit touch am. Governor Obaseki na come touch am, touch am, open the eyes of the people. So Edo now na state wey even federal government get interest. That is why we Edolites, we need to start next year. Whatever disagreement you have against the governor, let us support him to produce. Let us support him to show us who go take the state to another level. By the grace of God, I will be, clap for me. I will be in the next government. Mary Mudia Yuria, I am going to be, I'm telling you today, I am announcing to you today that I am going to play a very key role in the government. It is high time I, Albert Obazee, serve my people. It is high time people will come meet me for office with their problem. I go write letter, the letter go work. No be say people go tell me now, dey make call, who I want call, who I want call, who get connection. I, Albert Obazee, I go dey the next government. I go play very key role for the next government. I never know where God wan put me for the next government, but I will be in the next government so I can serve my people. I no go continue to dey work for the system to employ people that don't have that heart to serve the people. So let us support the governor. All join while they do this finishing well. The man should finish all his ongoing projects and let the next governor continue from there. Give Edo the next 16 years. 16 years. If we continue to have a progressive government, give Edo. The governor has reset the foundation of Edo. The governor don take Edo forward. It is now time for us now to run and show the world that Edo is no longer ancient city. The governor is almost done with major roads in Edo. The governor don open many. How many hold up una still see for Benin? The next governor will come. Maybe if God no do Evbotubu before come, that one go do Evbotubu. Go do all those Okun Road, do Ewuku Road, do some roads. They will now focus on beautification. Wetin I talk? Beautification and maintenance of what we have. Beautification. Another one I go know say if they paint Airport Road, say they paint am, Airport Road go fine. Another one I go know say if they paint Sapele Road, Sapele Road go fine. Beautification. So una go see many drama. Obaseki cannot run the party. He cannot do this one. He's not a leader. He's not this one. The crisis is too much. Na dem Urhoghide, na dem sit down inside the crisis. Because him dey governor side, the crisis dey favour am that time. Him dey get governor green ear, na senator now. So anytime wan see governor, dey see governor. And dem sit down. Why Ogbede and Danobi dey one side? Agbo ekwere kwere na ya the crisis is too much. The party, the party. Even said Oshiomhole took his ticket, 2010. Say Oshiomhole has apologized to him many times. Wetin be apology? Agbo ene. Be like wetin some agberos dey do for Benin. They just for problem say wagbe, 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 wagbe. They don beat you finish. The next day, their leader will come call you. Hello, Abba, what's wrong there? Yeah, we boss me wagbo. Yeah, me la waye, waye, to me la wo la waye, la waye now we are la wa drive me there. Only we are there. They come beg you. Now wetin Oshiomhole do Urhoghide? Urhoghide, when you needed the ticket most, you no get am. As you suffer reach, you no get am. 2010. After you don follow Oshiomhole do, get one panel wey dem set up to investigate past government. Whether na asset nini committee. E reach time for you to get ticket. Oshiomhole no give ticket, give ticket to another person. He say after some years, he went to Oshiomhole, say for Lagos, say for Abuja, Oshiomhole has apologized so many times. Wetin be? See, who wan do you bad? If you don do you anytime, you say, "Hey, Egwi, Egwi." That's why for me, if you offend me and you come to tell me Egwi, the thing dey vex me. Why you first offend me first? Because most of this Egwi, Egwi, sorry, sorry, it's always plans. They go beat am, beat am, we'll beg am. Person don beat you, break your leg. Wetin be beg? I mean, if you beat me, you break my leg. You allow me go heal. Don't come. If you come near me, I fit use my last energy for you. You don really beat me, you don beat me, you don injure me. I go heal. Don't beat me for public, you come beg me for inside. For Urhoghide life, na that 2010 na pain am pass for him life. Because he believe say he don work for comrade, he don do everything for comrade, comrade deny am the ticket. He say, "Comrade took my ticket." Na the word wey he use for this interview. I'll play some of the, this interview too long, I no fit play am. And the audio not sharp, so una fit not even hear. The audio not sharp. I struggle to even listen for parlour just now. That thing pain Urhoghide that 2010. E pain am reach bone. They don deny you ticket. Now they carry, "I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry." I say, "He has apologized to me." Governor Obaseki wey make sure say you win second term, na come be your enemy. See life. Governor Obaseki wey dey office wey you take win second term, you no come fit win third term. You don turn, you no be your friend again. He's no longer a good leader. Too much crisis in the party. The crisis is too much. When the crisis go dey favour una, I dey see am say e too much. But once the crisis don favour una, as the crisis is too much, the reconciliation, we have tried. I don't like any party that does not have any, they call it speak English to deceive the people. So, friends, if I am not doing politics and dey put mouth for Edo matter, I go make good money. Facebook reduce my distribution. You know why? Because my content, my audience is more of national audience. But my content is now like Edo. So no be everybody dey get interest to just consider dey listen to wetin dey happen for Edo. So they reduce my distribution. If not, this kind of, I don reach like 1,000 people watching. So I am losing money. I am losing a lot supporting my state. But in a state of over 5 million people, no be people wey even dey outside the country, it is worth my sacrifice. If I want to do content creation, so I want to do comedy, I want to do fake prank, I'll be making good money. Maybe the month I don make money for Facebook, YouTube, maybe $10,000, $15,000. Obaseki cannot give me that money every month. He can't. Then I come put my business back on C of O, survey, buying and selling. And I gonna do one or two also, yeah, 8-hour shifts. In a month, I'll be making good money. So after expenses, I'll be making good money. Sometimes I stand for here and say, "Ah, this politics don dey distract me again o. Don dey take me to wetin make me, wetin I first vow say I no go ever do again when I come for Nigeria." But I don go where worry, where water. Iso Obaseki anya ya lomi. Ise anya ya funoto. The many Benin people are still regretting what they did to Lucky Igbinedion. Many didn't saw it, they didn't see it coming. They didn't see it coming. They didn't see that it was a calculated game to reduce the Benin race. They now pushed their own Michael Giadome to become chief of staff to Goodluck Jonathan, while Lucky Igbinedion was battling with EFCC. The deputy governor was now the chief of staff. And you can understand what Philip Shaibu is trying to do now. They don dey almost dey break. People wey say they're loyal before, they are no longer loyal. They are now trying to pot. But we no agree. I just pray Philip Shaibu realizes himself and go back to his boss. E no go sweet. Benin people don dey vex for am now already. Seriously. And now you remember say Oshiomhole is your father. And now you remember say no bitterness in politics. And now you remember say Oshiomhole do party for Abuja. And now you know say Kabiyesi, Kabiyesi, Inegbeleki get house for GRA. And now you come remember the phone number of many APC people who you don fight before. And now you come know say Labour Party, we are one. And now you come a peaceful deputy governor. At least Oshiomhole no get any hand for Ministry of Education matter again. Oshiomhole no dey sick again. Say, oh, I say, na I wan go treat am, I wan carry am go somewhere. How many loyal people can stay to the end? How many? If dem wan count 1 to 5,000 people wey benefit Obaseki government, my name no go dey. But I still dey see the need to stand by him. I still dey say, ah, some of una go dey talk. Una know wetin me go through. He collect my land, he destroy my house, they destroy my enemy, they don't enemy. Hey, I no like am. They no do this road. You know wetin I go through? I was a stable millionaire in 2016 when I came to Nigeria. My plan was to stay Oshiomhole for 3 weeks, go back to my base in Mexico. Oshiomhole told me to stay. He was going to do everything for me to work for GO. And GO is the best man for the job. That GO is the head of his economic team. That GO na make the government succeed. And he is from the labor, this thing. So GO na be economist. So if no be GO, from where they pick the state from, if no be GO, we no even dey see anything. I come extend my stay. I come open my ticket. Lufthansa. Mexico City, Frankfurt, Frankfurt, Lagos. That's where I take come. You feel? I come extend my stay. I come say, make I do 2 months. And that day, I see Oshiomhole reach. What chance? Edom give me Oshiomhole say, who come use me, dump me? Eh? Edo. And that day I see Oshiomhole last till now. So you know they come dey find me. When we go, no quarrel, come dey find me. Tell Albert to come and see me. Tell him to come and see me. Na that day, 14th of January 2016, that I see Oshiomhole last. Maybe look say I no get mark, I no get tattoo. You don check my record, I no be former number one. I never kill person before. I no do this, na this one be the Albert. Na so you reach. Social media. And that day I see Oshiomhole last. I go meet Andrew Modu for a filling station for near Tete Junction. And the Modu filling station wey dey near Tete Junction. So I go even come meet Paddy Noah there. Sometimes I come meet Edokpolo. I come meet because he was, and the Modu was very powerful there. He was the PA to Oshiomhole. The place go full. I say, ah, bros, me don extend my stay o. And comrade say make I come see am 2 weeks time, 2 weeks after. And you know wetin comrade give me that day na? Comrade say money no dey house. Na why he give me that one, say make I come back. Ah, things don dey, I no understand wetin dey go on again. Don't worry about comrade is seeing your work and the Modu na dey talk so. Don't let anybody deceive you. Maybe you say you wan go see governor, person come say, no worry, oga dey see your work. No gree o. Tell them say you wan go see governor. Which one be say they see my work? Oga, make I go see governor. I know say they see my work. Make you use the man tell me well done. Make I go see am. Don't let anybody deceive you say governor is here. And the Modu go say, ah, the governor, Governor Oshiomhole is seeing your work. People are commending you to him. People are always coming to you to say, ah, Albert, Albert, and he's so proud of you. Don't worry. Oga will call you. Relax. Money today, my account wey be area bank, man. Eco Bank, Sapele Road. Where we go. Whoosh. They give Eco Bank, e not get to you, to you. E not dey Zenith Bank. I don dey do 4 months like this. I remember my account officer for Zenith Bank, we quarrel. We quarrel. We quarrel. She say, "What?" I said, "I don't care." She say, "What do you do for that bank?" I say, "I come withdraw money." "Withdraw which money? Who send you politics? I don't say play politics. You always coming to withdraw. See your account, nothing dey inside." You know those kind of account officer wey dey fit access your account. They know everything you get. What is this? I say, "No, na so politics dey be. You get to still put small investment. You get to work." Hey, no say Alva Ozim, Eba, I greet you. Ah, we don see o. I dey London, sha. I dey London next week, next 2 weeks, 22nd. Mo see now, mo hang out. You understand? I'll be in London 22nd. So if una dey around, mo chill. I'll be in London for 2 days. Come say, she made me. Because to even go back and go come dey hard me. I come say the only way na to your quarrel with this girl. 'Cause I don say if I withdraw money, I must first call her. Say, "We don quarrel." One day I come call her. I say, "Mo see." I come show her things. She come say, "But you are spending too much." I say, "Anywhere I sit down, everybody want me to open fire." 'Cause as I go see Oshomole, everybody believe Oshomole give me 10 million. So Oshomole give me 20 million. So say give me 5 million. I hear am anywhere. If I see one civil service club like this, fish, I dey spend bar. Me na Oboka Tolly man. I come back to say, I'll go open new account o. I'll transfer my money o. No dey suffocate me now. Let me do small investment. They say for this policy, you must make no. She come say, "Okay," she come stop. She not gonna disturb me again. She say, "No, not gonna go on that bank o, because I dey disturb you." She was just concerned, like I was taking too much from my account. After like 5 months, I go meet Andrew Mondo again. "How far, oga?" He say, "Okay, don't worry, don't worry. Anytime comrade, he go see me. Comrade go see me. Comrade go see me next week. Next week." Comrade is always busy. I go see one other guy, Ahmed Musa. I go say, "Ahmed." I go gree see comrade, 'cause that day when I go see comrade, Ahmed was there, Romeo was there. And that day, Romeo and the family come from America. All of us dey eat there with Oshomole white woman. I say, "Since that day, comrade never see you." I said, "No." He say, "How much she give you that day?" I said, "Ah," he said, "That one no be money now." I said, "Comrade say money not there." And I go use the money to print t-shirts, stickers, everything for Obaseki. Otoeka. Ẹ̀yin mẹ́rin. Ìrírí ó yá. Iṣẹ́ ìwò ìwé ìwé ipa, ìwé ìyá pa. Politics, ẹ̀rí ó yá. Oh no, anybody wey try to block me from reaping the fruit of my labor. God, I no sabi swear. But God know the way, God know how, the way I feel. This time around, that's why they go Geo campaign office for Agoba Simi. And so the Greg Ogiogwa said they fight me for there. The free bar. Get this other woman, I think they call this woman again. Oh, the Gloria Dagbo. People, you think, and that, you think the governor office, governor campaign office, Agoba Simi. For their men, I say, me don already hold Oshomole. Me wan come still hold Obaseki. I don't know say Oshomole lie don faint. Until me and Greg Ogiogwa come fight for campaign office. If governor wan travel for campaign, you know they tell me. If they dey lie, list of people who wan follow governor travel, they no go put me. And I mean, get the biggest platform at Alot Truth Movement. One day, this my wife when I marry, wey God go bless o. Because one time, I come dey say, I come dey even dey want to make my wife say, I wish that time when I say I want comot, you say me I no, you say me I stay. I wish I comot that time. Maybe na America now, na you for born all them away. I for easily go back to Mexico. From Mexico, you go you well America, kiwa gbele Canada. Oga, ope, ma pini, even me le loto, i plan le, all the le yo. That's why I do, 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 pek me lo, pek me lo, no winner. One day, ma gbina fune. Fight, better fight. That's why I say respect one man, Athanasius Ogbome. The boss Athanasius, Atani. Atani dey there that day when the fight burst. Ah, Atani come call me, come free man, come somebody say, "Man, why you put disrespecting this guy? What is this now? This guy came from abroad to help this project. Why this fight? What, is he dragging with people? What is he dragging? Why is everybody trying to fight him? What is going on?" He say that time attached an executive director to Oshiomhole. He say, "We're in government house, and we see what this guy do." You know, how much I think say comrade give am? This guy never see comrade for it since that day when he see comrade. Attention come men say, "Man, you guys should stop now. This fight una fight." You know, be say this guy want this project. The POI they go here. This guy said, "Fit make up, men go full here." We see Adele, oh, Adele won't do. Come beg me. Attention come beg me. I come say, "No wahala." The next day, structure. Structure come call me. Hear the matter. They raise the matter for meeting where governor dey. Obaseki say if it's Albert, nobody should caution him. Everybody should stay away from that boy. They should allow that boy do his work. They say that, say comrade Oshiomhole dey give me money. Me want to dey collect money from GO. Like I want to collect from both sides. All through the campaign for first term, 2016, GO did not give me one card. Now let Dr. Eric come, come protest one day. Find me small to say, "Are you sure they don't give?" I said, "They don't give me." Man. Okay, make it balance. Any politics here. So that lie that they chop money for politics. Must be a psychopath. Structure come tell me, he say, "Albert, wetin cause fight?" I come explain. He explain, say, "But do you know that you dey work?" I say, "I dey work o." He say, "How you fit dey work without you no dey come this campaign office?" I say, "I no know." I say, "But I like dey come here, dey come dey get updates. They even dey follow oga dey waka. We no dey cover governor activity well. E just be like say the man no, e just be like say na Oshiomhole dey cover am. We need to pull the man. We need to bring the man out." He say, "Just be working from home, not to dey come like that. Just be doing your thing." He say, "People dey tell you, tell oga about you." Because he say, "Just dey do your thing. Just dey do your thing." Voila. The next day, I come say, "Okay, no wahala." I come get itinerary. Say, "Governor dey go Irrua." I say, "No, me get motor. I get Mercedes ML." I just drive go there. I just park. I come to say, "They'll put me for Sienna." Space any Sienna o. They don load, people don enter. Walkie talkie. "Yeah, we move now." Pa, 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 then they poo, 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 poo. Anyone say, "Yeah." Hey, lawe, hey, lawe, lawe, lawe. In me akpa now. Now you carry my phone. I just call my wife, say, "Man, these people, they're not serious o." She might tell yesterday, say they're not serious. Okay, maybe toast here, maybe she dey give me long rope. She dey make me go through spiritual cleaning, stop drinking alcohol, be going to church. You must be very close to God. You must be godly. You must barb your beards, always comb your hair. So, we be a work partner. Why I say, "Wetin happen again?" I say, "Why?" I say, "Your motor no fit travel." I say, "My motor fit travel." He say, "Go buy full tank for Mega. Drive, follow them, go the Uromi. I mean, Irrua." I say, "I just drive." They don comot since. I just dey drive. Only me wey dey drive. Only me wey dey drive, they go. Small, small boys of nowadays go enter politics tomorrow, they wan make money. Even say, I call. No, see, no chairman never suffer. So that's why una wey be boys, wey be loyalists, make una dey calm down. If una even see small opportunity sef to even rise, they no give us opportunity to rise o. I say, eh? I say, "Go buy fuel, make you go buy fuel. Buy fuel, follow them, make governor see for there. They don't want the man to be seeing you. The man is hearing of your good word. They don't want him to be seeing you." Wait, what are you? Oh, man, no, Oga Igbogungbe. Man, they want to able get motor. My motor, no, they no dey fit drive 30, 40, 20, 30, 40. Then they drive for UK. Me gbogun, and I stretch ogun. As I come out for campaign office, they know the motor sharp. I buy the motor, say, "Me, I use am 3 weeks. I'll come out, I'll give my dad." Black, no number. So I stretch am out. Kyo, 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 kyo. See me for Mega. I turn now. Oh yeah, give me fuel. I just call my guy Solomon. I say, "Where una dey?" They say, "Oh yeah, man, pick una." Yo, kyo, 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 no, Viaro. Yo, my man, only me no fit go. I pull my two of my guys, put for motor. Oh yeah, see us for bypass. Pak, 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 pak. We don enter door. Wa, sha, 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 sha. Ah, no be Ekpoma, no be Ekpoma go. When I dey Ekpoma that time, to drive from Ekpoma to be na small thing. We don dey school gate. Bah. As e dey school gate, I be dey call. They say governor just dey pass Opo Junction. That they say we really take off. I say, "Ah, they never even reach there." Ah, oga, na fire. Chu, chu, chu. Governor just dey park. Governor convoy just dey park. Now we dey reach there. Oh God. As I come down for steering, I say, "Solo, park this car." Now I on my camera like this. Now I run. I come follow governor enter inside. Yes. You see where I run pass, 'cause the cars wey follow governor many. So we come dey back back. As we see the governor, I say, "Solo, park this car." The driver dey come small small. That tear like this. Back, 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 back. We all come follow governor enter inside. Come begin to take pictures, take pictures, take pictures, and I take pictures. I get my crack team WhatsApp group. Oya post, deploy, Julius, oya this one, oya this one, Alasa, oya deploy. I get my own organized. That's why people wey dey finish well now say comment, post. They dey draw body. That year, my team, they were about 15. They bad, they tight. I say post, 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 hashtag am crack team, hashtag am. So anywhere una dey see our post, they come dey see hashtag crack team to show say na my team be that. I say always hashtag your comment, always hashtag your post, so that they go know my team, know John Mayaki team, know Victor Oshoke team, know Greg Ogiogwa team. And so I come begin dey drive follow governor campaign. I come go like three like that. Then, 'cause if they want comot like that, then they get ready to arrange the convoy. They want get the number of cars wey follow governor. They want get the one wey they want to put security motor for front, put security motor for back. So they get the day they want come comot, they come see me, they say, "Ah, you dey follow us? This motor na campaign vehicle." I say, "No be campaign, na my personal motor." They say, "Hey, you dey use am?" Okay, now they come get one guy wey get BS that time, na him dey in charge of, they come put my name for list of cars wey go dey follow governor. So once they dey arrange convoy like this, they will put me. Then me come tell them one day, say, me no dey do all those commissioner driving, no. I say, my motto na media. They come tell the security, say, the only motor wey go fit dey overtake governor na this black ML. Oh. Well, the Freeman, then Christos and the rest, then Iyoha Davis, they go load themselves for one Sienna like sardine. Me go stretch myself like this for my Mercedes, remove the roof like this. E get where we go fire reach, I say, make I intimidate these boys. Since now let me dey fit dey overtake governor. I just stretch the ML. I go stay for hill. Then I just come out for the open roof. As I dey walk. Oh God. Kai! I don suffer. Kai! I don stretch am like this. Ah! Una fit dey 400 and something. Anyone like a gist here? I just stretch am. I just come go stay here like this. I just park. I just bring, before the motor go come like this, I don bring my head come out like this for the open roof. I just dey capture governor as the convoy dey pass like this. Woo, woo, Obaseki, Gio, Gio. I just dey hail am. I saw the motor dey pass. Woo, see convoy, see machine, Obaseki, the next governor, continuity. After Oshiomhole is Obaseki. Phew, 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 till the last motor pass. I come see dey again. I say, follow them, follow them, follow them. All those kind catchy, catchy content, eh? If me post my own, internet go catch fire. We liars. We still dey here. So, normal level, me, I get energy to intimidate. Say na competition, oga, you go run o. Me wey get properties. I dey find money for politics, say make I come take build house. I don dey well. I well. I to even marry born that time, my headache, no be even money. Money no dey part of wetin dey bother me. I want to marry, 'cause my younger brother don born two or three children. My younger ones don born. My mama say, "Well, beer, the one beer, the one beer, the one beer. Well, beer, ni mo be well, o ma gbe, o ya me gbe, etin la ho, o na ma, o na ma." So the essence of my mama come tell me say, "Well, I make she." Mama, see, Eghosa Aguemon sef dey here. This na my squad that year wey dem go dey Yamako carry comot. Aguemon na my squad. Hey, Ogbone, Ogbone, da no be wa gbe me. Eghosa. Mama come even tell me one, I say, abi, make she look for me. I say, kai, I don die. Mama say she wan look for wife for me. Woo. So if na competition, say make we do politics, who do am well pass? Nobody fit beat me o. 'Cause me, I love competition. Erimaya struggle, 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 struggle. Ya gbeno de ko, ya gbeno ke ko de. I dey slice on. I dey worry. Crack team Abatobaze, crack team Abatobaze, crack team, crack team, crack team, crack team. Ekena any like a crack team. And our team, we solid. We come from campaign like this in the evening like this. I say, Julius, hey, don't let me know, sir. Don't let me good one. Oya, mo go any big beer parlor, mo go share Obaseki flyers. We go, we dey work till 11 a.m. I mean, till 11 p.m. for night. Sometimes 1 a.m. we still dey street dey work. Amagba road bad if I dey go for night. And so my car go, sometimes my car go spoil for road. This, that time I dey get my Mercedes, if e too pass inside water, I come dey get sensor problem. One day I just dey drive, dey go like this. Na so I just park my motor for inside water. See, just off. I just video am. I just snap give governor for WhatsApp. And I governor don, I don get direct number. I say, just let's say this is one thing that you must do for me if you win Amagba Road. That time people dey sell their house for Amagba. Say the road not good, they dey sell their house. People dey go dey rent house, they abandon their house. We say make we finish the gist, we no go comot here. So nobody go say Obaseki use and dump. Oshiomhole, he ain't with me. Now, people go see me that instead of them to tell comrade, say, "Comrade, you no gree see this boy again." I say, "You are doing well, Albert." Politicians, wicked people. Wicked. They don't want make you grow. They want make you go stay queue. People dey vex, they say, "Albert, no, Albert, your coin, name your the rain. Who is serve? Which person boy?" Till date, nobody fit tie me to any chairman. I say, "Me, boy who? Leader who? Who be the leader? Who?" I can't go dey wake up for one person house, say, "Na my leader." Who? Who born you? So I gbe, gbe, gbe. Ahmed Musa, wey God go bless, come go tell comrade, say, "Ah, wetin you do this boy no good o. 8 months, you no gree." No, say I come be 7 months. No gree see this boy. Oshiomhole come say, "Make I come, make I come Iyamho." You hear Donny Uge? I hear am. Ah, as I tell you, say, "Make I call your man, you drive, go my mother-in-law side, my wife, your dey house." I say, "Babe, Oshiomhole don call me o." Hey, he say, "Go now." I say, "I call. You need Iyamho." Say, "Go, so no drive, no use their public transport." I say, "Okay, no wahala." I call public transport. I reach Auchi around 3. 'Cause they say Oshiomhole get party. All them, I read the Oshiomhole house that evening. So Oshiomhole go get party. So after that party, if you're true for that hall, the arrangement be say, "Oh, you follow comrade." So me quick reach there. I have to go put my bag for Uyi Grand Hotel. I lodge, I pay. I can't go the hall. So for letter six, say, I see lawyer. All the people wey dey the hall, wey Oshiomhole wan see, I come dey snap picture. "Hey, Albert, we dey see for Facebook. Well done, good job, good job." I popular. So Oshiomhole come enter inside the hall. I come dey look Oshiomhole, make our eye all jam. Make it do me like say, "Ah, come, who you be that boy wey come see me?" If me and Oshiomhole eye jam, he go throway face. He go do like say he no dey see me. I say, "Ah, you see me so?" Ah, I no sure say you see me o. Na me dey discourage myself. Na me still dey encourage myself. The other man go say, "He see you, na bad person, throway face." The other man go say, "Rest, you know, you no see you." People many here, I want to see you. You know, any man wey dey discourage me say he see me, he see me, dey say, "See, na the devil wey follow me come from Benin, Benin side." He say, "Sure, I'm sure he no see me." I come dey try waka. Sometimes I go even carry my camera like this. Irioya, I go go front of am. E finish. I get one red, e finish. Wey I dey use as, I'll go front of am like this. I'll do like this. Make e see me. He go just dey distracted. He go just do like say he no see me. He go meet Ahmed. Ahmed say, ah, because that time, for comrade to see you, comrade need to see you for inside the hall. He need to see you. He go say, he don see you. I say, I don make sure say he see you. I say, I don waka around. I feel say he don see you. You sure? You sure say he don see you? I say, I don, I sure say he don see me. He say, you sure? No worry, wait. As Oshiomhole just really come out like this, I no give up. So I dey front, I dey bash Oloye. I dey hail Ayiri. I still get the picture. If una want me, I post am. I still get the picture of that very day. Oshiomhole wear brown safari like this. Ayiri dey with some, the VC of University of Iyamu dey the other side. I fit tell you wetin play that day. I dey bash Oloye. Ayiri. And that day now, I know say there are some big men wey you dey hail, they no reply you. And I no know why he no reply me. I no know why he no greet me back. As I hail am reach, it's like he's used to too much hailing that you no need to acknowledge. Bash Oloye, 911, Ayiri one, King of Boys. No be I dey hail o. Osho Baba. Somebody come do me like this, come do me like this. I say, okay, come and see me. I come tell you, say, you see me, you do me like this. Giri oya. I say, no wahala. I come pass out this thing. They come go inside Oshiomhole house. For the main one. We come dey the white one wey dey outside with some commissioners. The person come dey with list of people wey Oshiomhole wan see. I come meet the woman. The woman say she no fit show me the list. Say, but if my name dey here, she go call me. Make I go sit down. Sit down. They come call people, call people, call people, call people. Go reach 11:30 for night. I'm not here, man. I come meet the woman say, I have been here. I came all the way from Benin. Ahmed Musa said I should come. I don't know where. He said, call Ahmed. I said, but Ahmed is not picking. If he's coming, I don't know. Ahmed, I come later call Ahmed. Ahmed say he dey town. He don comot since. Ah, you don dey, me dey here, you no tell me now. He say he don comot since now. Ah, he say he don comot since. Where I dey? I say, ah, bros. Ah, shit. I say, ah, you for tell me. He say, no, he don comot. He say, na here na him town, ah. He go hang out with the friends. We never see them for long. You know say dem dey follow comrade travel the next day. So you go, ah, I go say, bros, I dey here, so you for tell me. He say, okay, how you wan be now? Where you dey? I say, na who you? He say, okay, go sleep with you now. Mo target comrade in the morning. I come comot around 11:30. Go there. I make call in the morning. They all tell me say, comrade no fit see me. Don see everybody last night. Pa! Around 10:30, na enter bus. Go Big Joe. Enter bike. Go Big Joe. I go house. Please. No wahala. I still do, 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 do. After some time, come see Romeo. Romeo wey dey wear white and white. Romeo come say, present my matter. Romeo come say, ah, come, go come from, go come. You know, fit see am for Benin o. I dey office, I dey Akigbe office. Akigbe was the head of protocol. I dey Akigbe office. I go talk, talk. Akigbe say, I try. Whether he dey try o, or na he dey deceive me o, I don't know. I don't fit see this man. My money don dey finish. I don dey look frustrated. Hey! He come say, make I go again the second time. To cut the long story short, I go again. Obaseki no stress me like this. Now, if I tell am say I get soft spot for Obaseki, e no stress me like this. Just that now people just, I come go again for the second time. Iyamo. I do, do, do. I no fit see am. Come dey do one party. I come just say, "Make I just try again." I say, "Call, I don't know where I call again." He say, "Make I come, make I come now." That time, me and Andrew Modu, we don quarrel. I don go meet Andrew Modu say, na him no wan make I see comrade. He say, "Na me, na so me talk." I say, "Yes." I say, "Na you." I say, "Because you are the PA. If you want me to see comrade, I will see comrade." I said, "Did you people invite me to Nigeria to destroy me?" Because 3 months after, I come tell my guy for Mexico, make he go my house, make he break my door, Make he sell my things. He sell my things finish, send me $400. I know how much I take equip my house. Come send me $400. I shake head. Whether I go give the thing to charity or you just sell am street, I don't know. Because I pay rent from Nigeria two times. So I no fit. So I made that we don quarrel. So that last day wey me say make me just still go Comrade. So I say today go work. E don almost dey work finish o. Comrade ready see me that day. And we all dey that outside. E don clear say Comrade go see me. Andrew Bodu waka enter inside. E no dey here now. Whether na him go burn my cable for inside the inner house, I don't know. But as he pass me, na my light to see Comrade faint again. Signal come drop. Come dey till 12:30. Na only me come, na me come even remain. Hi. Because there were challenges. Governor no fund me. Obaseki no dey give me money. Dem dey fight me for that side. So person wey say make I go work for Obaseki, I need to go tell am say, oh boy, this thing dey break my epa. Oga, this thing dey break my neck o. Ha, that night I come waka, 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 waka. I no quick see bike. I come see one man, no be bike man sef. You just see where I say, I no see bike o, make he help me. You know when you dey waka dey go like, you dey stop any motor, make you see, make you enter. I don waka, I don almost waka reach where I dey go sef. The man come stop. Where I dey come from? I say, I go see Oshobo. You no see am? How I say that man, na so dey do people. He say people think say na good man, no be good man o. The bike man, you run Oshobo down. He run on, I say, you sure? No be good man eh. Why go stop bike? He stop bike. He know the work wey bike man do for am. He stop bike. He did this one. See people wey help am win election. He dey fight everybody. Wetin Lucky Igbine don do am? Wetin Lucky Papa do am? Ah, I say, bike man dey like this when he say na dey help am that time now. Na dey help am, na dey fight Aneni, na dey fight Osunbor. Na he dey fight them. He dey fight them. Abeg, no be good person. I go say, oga, you know say na abroad I for come. He say, hey, as we reach for gate of Uyi gate like this, we come stand. I say na reasonable person. He say na the third time when I dey come Iyamho be this o. This man no go see me. He no go see you. Abeg, go face your business. No see you. You know people dey here. When you use their work, you no help anybody. Bike man talk many things I no fit talk. I still get a lot of respect for Oshomo. That night, I enter my room. I said, this is the end of the road for me and Comrade. I said, nothing go bring me come Iyamho again to ask for political favor. As I reach Benin, I delete Comrade number for my phone. I delete Andrew Modu number for my phone. I delete Ahmed. Ale Romeo, I no delete. For Romeo, Romeo no dey, I no, Romeo no be my problem, but Romeo dey very playful. Romeo no dey take things serious. So me like the way Romeo take dey play. You no see am, oga, you go see am. Comrade go bless you. You see, oh, this your beard so, e go wide. You get the way today. I like the way Romeo. Till tomorrow, I like the guy. I like the way Romeo today dey. So I no block Romeo. I block everybody. I say, let me go and focus on Obaseki. I come do the work. He so while I'm with luggage up all of there. Now dust away document him so pa, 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 pa. Now the talk pala there. That house where I dey so, no be that house I plan to stay. That house I just like tenant house, make I just build am first. Where me plan to stay for Amagba, I look am. I get other property so. This one dey very strategic. This one, 3 days I don sell am. I say make I sell this place, this house, this land, make I take fix myself. I sell that land, better money. I sort myself out. I go open account for this thing. I no wan open, I no wan tell una the bank. So I no come dey go. That my account officer don dey disappointed in me. Say this guy just come Nigeria, come fuck himself up. I come balance myself. I saw GO continue. GO win finish. John Mayaki come start him own. Na me and John Mayaki fight. Say if governor make am interim CPS, Mayaki go push me to head social media for governor. Unto say he know say I good. Two of us na plan am. Me and John Mayaki, as we dey work together. As governor win, the first official waka wey governor go, na when governor go visit Oba brother wey die. Mr. Epa Efosa. I don't know his full name. For where na Okoro side. Now we go. I dey, my boy dey call me, say governor dey call me. After the meeting, governor say, "For this condolence visit, there's one boy that is not here. Albert, people should call Albert for me." Cracked him. And then when they call me, say, "Governor dey call you. Governor wan go pay condolence visit." Governor waited for me, Obaseki. As I come, Joe Mayaki say, "I've been trying to call you." I say, "You no dey call me." The mobile boy, you no come, show me where you call me. I come reach am say he call me like 2 hours after governor don ask of me. Efosa Akezua, wa talk me, hey, we lion. Na man you be. It's okay. The way it happen. I say, you dey, I say, since governor make you CPS, you dey call me. You dey, wetin, I say, "Ah, Mayaki, na me you do like this." Governor, you come, "Hey, Abba, go here. Hey, when you are wearing now, we have work. We need to work. I want to be seeing you." Hey, hey. Wait, shebi comrade Tuesday na him na outgoing governor. After they never swear governor him o, during that transition period, I mean they talk so. They never swear na him. During that transition period, I mean they talk so. Understand? Ha! Then I come enter endurance. Endurance, like, they get on your media, this, that, but those are those kind of mainstream media, not be our social media. I come enter the endurance, see now. Endurance come say, "Ah, but you see now." So you dey tell that time you patient, say, "This man know your words." No be this man say, "Make we call you," say you must follow and go. That was the governor's first waka after he win. I will come go there. I really go there. Senator Uzamere was there. Come dey snap, come dey snap, governor dey see me. Once me and governor eye jam like this, he go acknowledge, he go do me like this. Once our eye jam, he go do me like this. He was happy like, who is this Albert wey destroy everywhere? A POI, your boy, your boy, your boy piloto. I want to do you be a piloto. So I was happy. And if anything like that happen, you know where I dey go? My mother-in-law house for Uselu. I go share the good news with my wife. Aye toast o, oye ni o, aye mu, aye toast again o. Well, but she was always encouraging me to, Yeah, we really? Oh, wow, wow, wow. She dey happy, she dey happy, she dey happy. I said, "Okay, voila." After that day, now we are total, I was very happy. Say, "Governor, call me." Ah, say, that's it. In normal day. And the plan that time was for governor to make me head of social media. Maybe special advisor or executive director on new media. Crusoe dey Lagos that time, oh, Crusoe never come, oh. But even when Crusoe dey Lagos, Crusoe was helping governor arrange some things for Lagos. Na Crusoe, that time, Crusoe dey This Day. Na editor for This Day. Na Crusoe dey arrange meeting with editors. He dey do a lot for governor for Lagos, but we no too dey see am for Benin. So just you, me and John Mayaki. So when John Mayaki come say, I say, be like say governor get interest in this Albert Obaze, and John Mayaki believe say he no fit control me. I no wan make anybody control me. I mean, just do your work and I do my work. I no know the kind control wey you dey find say, when you wan come dey do my work, you come dey give me 100K every month or 50,000. Na wetin we want? You go just recruit us, come dey pay us stipends. Na wetin John Mayaki want, but I no gree. So, e give me a governor say, oh, yeah, don't need you. As I see governor reach. Na thief me come dey see governor. Governor Obaseki attended so, so. I still call Mayaki. "Hello, Albert. How are you?" You know, it was an impromptu arrangement. In fact, I was even in my house when they called me. You go, you talk am. And my guy, oh, my guy, you talk. I say, "Bobby calling me now. Oga say he want to see me." Because I know that time they don already stop from government house. Oh, no, no, say government house is for government business. It's not where you just come and stay under tree. And there, Governor Obaseki first start to discipline politicians. We made the hate at it. Say government house is not where you just come and stay under tree and be right. "Commissioner, anything for your boys?" He said, "No, government house is for government business." Because na the system wey Oshiomhole operate, government wan change things. Say government house is for government business. So that time, we no dey fit go government house like that. Because I no fit go make they come embarrass you say which office, because from gate they go ask you where you dey go. The man restore sanity. Everywhere come clean. You really go, you know say yes, na really government house. Everywhere go cold. Na appointment to take come. So me sef like the way the man take organize the whole place, but we wey work no come even fit dey enter. And the governor be no wan make e be like that. E be wan make people like us and few other people like dem Ayuba, Osakwe, still dey enter. Get we fit dey enter. But Chairman Yaki don gree. Chairman Yaki go carry dem Gloria Dagbo, go carry the Chris Osa, Eunice, go carry some boys. E go set up social media. Yes, I love her. People come dey post for Mayaki. And look, I say, hi, this game is bad. I say, well, oh, dey. For God come do am, I come hear say they announce Taiwo Akerele as the chief of staff. Taiwo Akerele personally told me that he was lobbying for commissioner. Say, case, oh, say, may I still help am dey pray, may I still put mouth, oh. But he didn't know governor was planning something bigger for him. He dey lobby for commissioner, governor announce am chief of staff. So na through that we come fit dey enter government house with the Jasper brother, PA. So once we enter, then we all dey Jasper office. We all dey with the KC, Adodo, even the current commissioner for roads and bridges, Engineer Eta Uzamere. So all of us come dey one office where we dey try. E reach time for appointment. They say, may I go my ward? May I go bring letter? The story no fit finish today, abeg. Wetin happen for my ward? So can every book where? So guys, we don finish the gist today. So I hope una enjoy the gist. To round up, the gist plenty. And I just freestyle talk. You see say, no be today. Even governor call me today, say, wetin I wan do for you? Let me buy a house for you in UK. You never do. You go still do more. You go still do it. Oh, yeah. My life was almost on standstill. Oh, yes. You know, say, as I be do one way close, another way open. Come marry. I just say, I use freestyle invite like governor for my wedding. I sure governor attend. That day, January 18, 2019, na the day wey I no fit forget. Say governor attend my wedding. So that's why even as I don suffer reach, if I still see that picture of governor attending my wedding, I say, "Anyhow I be, I still dey with this man." So that's how I talk am reach. Anything wey I don talk for here, so I even cut some parts comot to me no come be like say I come dey bash some people, I come dey mention names. I say make I serve am raw. My phone will ring. I say make I serve am raw. I invest on the you a load there. When I dey, when I you a hustle. When I dey, we are a protein now. We are a manido you, manido you a gwale position. Wa murena. Hey. Me no. Me wo. Ake fesi me. Me no. Isale to, isale to. We are murena. Oh, how are you? What do you drink? You are 3-3. Then I give you 3-3. When I dey. Politics, abeg o. Allow. Hey. Nigeria no be game for women like that. That's why if you be woman, you dey play the game. Play am under a disciplined leader. that will protect you. Like, you get one popular girl for Benin wey dey jump up and down. She was working with me before. Oga, we na lele megeni. Like, if you are working with me, no get the way you go look. I no fit look your side. I no fit look your side. No get how you fine reach. I no fit look your side. So I no look her side. I wish I wan look her side. Boy, boy, in here could be yourself. 'Cause she was all over me. I no look her side. So you know when you dey try package person, you wan try package person. You know, oh yeah, oh yeah, ça va bien. Yeah, moi bien, some small Lagos boys. Yeah, moi bien. Yeah, no tell. You dey craze, Julie Andrews. Although you no get kpekus, but you get nyash. Only my, God forbid. Umeme. I cover this side with the blood of Jesus. Ugbe wọn, ugbe wọn, uye imi. I come call her, say, ah, they say you dey go dey serve kpekus. Na true. She deny. And then, they are my friends, oh. I met them in the campaign, oh. I say, those boys, yeah, why, yeah, why, I say, be very careful. Forget say you dey feel say dem near governor. Dem no fit help you. You no fit get anything. I hear say dem dey cut avion well well. They no dey use governor level. See, they no get anything o. Look how Muniya ne egi muyo. Osofri. Wahala, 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 wahala. E really get where my heart dey go. Aye, you are, e dey know eh. Babe, how far? Aye, wants to go? Yes, now. Check time. Wait for you. It's 5:30. That means this broke has not passed 2 hours. So, are you serious? E dey, dey. Abeg, I get where I dey go. Ah, like, hey, Mavenia. Avieni me mau. Maybe I get where near ya mo area. No ko ba ba ke odolo hari ye. Me ma ye ba. We tete wa we na you me yi. But ma yo na we de anwu na kugbe. This us. Ono wa mo ge wa we. Ah, me izo ge we a. O a sie. Me no do a mi no do a o lo ye no we no do a ye la we no. Awa. So, see you guys. Before you go, like this video, share this video, type Obaseki must finish. Where this gist no fit finish today, but I will give una steady gist every day. Enjoy the rest of your evening. Bye.